Athuba Matamda Inmates tokhaina mathang siraktringeida masing yamaktringeida meyamgi acvhouba ehou laktringeida aikoi sarkar maruina aikoi chief minister power leitraba chokrido adudagi kumdhabiraga nangbu khawrang na ngairiba laugdogi chingjangadogi aikoi damakta aikoi hak piroina laugdoriba meyamse siga punna changsiminasi madutada solution purakpa ngamgani yumdo mai chakraba aigi icham mara leijadabaduna mangda koi chencheliba magi destiny magi pandung punchigi pandung karino khangdraba mapa mama duna di kari haina masigi thabak se tawru oidoinoba soidana tawrakani yumduda nate aigi yumhamdo aigi ichaji da sinaramdoiba aigi yumhamse kadaidano khangdrabane haba aduna mase mathang masi lengak na ngaibiribra chumnagi lairiba aise aigi ichagi yum mama sabiba mapham chana sabirabra aigi ichase sibhaugi changda aina lairi tamanbase magi mi oinaba ngamabra habase ngamdaba ai bhaubuna nungai tri haba